لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Цунна Фатихьат деш эцу йоӀана. Аятул-Курси деш. Ихлас, Фалакъ, Нас деш. قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. И суранаш деш. Дуккха деш мел доьша, хӀора, масала, аят аьлча, сурат хьо дешна мел волу цунна тӀе, дегӀа тӀе, корта тӀе, когаш тӀе кхаччалц хаза тӀе мох тухуш, тӀаккха дешна мел волу, олий дегӀа тӀе, жимма туй царна мох а тухуш. Къуръан дарба ду. Иштта доӀа де, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьасанна, Хьусайнна деш хилла долу. Цу йоӀанна: أعيذك بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Иштта доӀа де. Иштта, хӀинца вай хьахийна долуш долу, лакха Хьасан, Хьусайн деш хилла долу доӀа. أعيذك, оцу йоӀанна дечу хенахь иштта эр ду: أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Аьлла, иштта бӀаьрг хиларх деш долу доӀа дийр ду цунна. Иштта Къуръан деш долу хи царна лийча а е иза. Чохь нагахь санна летош, музыкаш, и хӀуманаш елахь, телевизорш елахь, уьш дӀаяй, музыкаш дӀаяха, шайтӀанаш хьагулдеш долу хӀуманаш дӀадаха. Чохь хаза Къуръан дешийта. Чохь Къуръан деша.